Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр, РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай нубатдин передача башламишзава чна. Къенин чи студиядин мугьман, чи суьгьбетчи, Россиядин илимрин академиядин Дагъустанда кардик квай илимрин центрдин илимдин къуллугъчи, Дагъустан Республикадин илимрин лайихлу деятель, вичи илимдин и идарада тамам 50 йисуз ва къени кӀвалахзавай чи халкьдин баркаллу руш Фаида Абубакаровна Ганиева я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу вах. Сагърай, абад хийирар. Фаида Абубакаровна, адет яз чи студиядин мугьманди сифтени-сифте вичелай башламишда куьруь са суьгьбет, яни гьина дидедиз хьана, чӀехи хьана, образование къачуна, куьруь са суьгьбет авурдалай кьулухъ ахпа чна чи суьгьбет давамарзавайди. Буюр, жувакай са куьруь суьгьбет ая чаз. Сагърай. Зун Ахцегьрин хуьре 1937 лагьай йисуз Лежбердин хсанда, Лежбердин руш алим. Да. Лежбердин руш алим хьанва. Эхь. За Ахцегьрин сад лагьай школада кӀел авуна. А школа за 1955 лагьай йисуз куьтягьар авурди я. Зун хизанда лап, лап лагьайла, лап ихьтин чи куьгьне адетар, ацукьун-къарагъун, гьабур чир ийида, гьахьтин викӀегь, гьахьтин хизанда зун дуламиш хьайиди я, чӀехи хьайиди я. Дидени буба гьакь гвай инсанар тир. Зун аниз гьахьна, пединститутдиз гьахьна, Дагъустандин Махачкъалада авай. Зун са кӀусни пашман туш гьаниз гьахьна лагьана, вучиз лагьайтӀа, в самом деле, зи рикӀе, заз чиз гьам зи бахт я, гьам зи конечный, ам эхиримжи ам тир, заз чиз мурад тир. Гьаниз гьахьна, гьам, гьа кӀвалах за гьикӀа рикӀиз хуш яз за ийизвай кӀвалах тир. Ахпа институт куьтягь авуна, за са ирид йисуз школада кӀвалахна, сифте школа, КьакӀарин школада за са йисуз гьана кӀвалахна, ахпа Бакуда кӀвалахна за школада кьве йисуз. Ахпа ана хтана за Ахцегьрин гьа жува куьтягь авур сад лагьай школада кӀвалахна за, урус чӀаланни лезги чӀалан тарсар гуз хьанач, ана муаллим авазвай, урус чӀални литература гуз гьа тарсар гана за Ахцегьрин школада. Ахпа зун ятӀани завай гьа школада ийизвай кӀвалах гьадал рази тушиз, жуван чирвилер, гьабур са тӀимил артухариз кӀанз, гьикӀа рази тушир заз чизвай гьа чирвилералди. Ахпа зун, за ам авуна, кьетӀна аспирантурадиз гьахьда лагьана. Лагьана зун Дагъустандин илимрин академиядин институтдин истории языка, литературы, гьана аспирантура аваз, объявление аваз, гьаниз ам авуна, аспирантурадиз гьахьна, 1967 лагьай йисуз. Гьа йикъалай къенин йикъалди, тушни? Да, гьа йикъалай, 67 лагьай йисалай ингье къенин йикъалди за гьана садазни кат тавуна, еке пулар, абур гузвай чкайриз санизни тефена за, гьана ацукьна кӀвалахзава, вучиз лагьайтӀа а кӀвалах заз лап, лагьайла лап гьикӀ хушуналди ийизвай кӀвалах я. Гьадалайни гъейри куьн куь кӀвалахдиз, куьне хкянавай пешедиз, куь илимдин рекьиз вафалу хьана эхир. Тема гана, анда хиналугърин чӀалан лексика вуна ахтармиш авуна кӀанда лагьана. Зазни хвеши хьана, ам гьинавай чӀал я, гьиниз фена кӀанда зун лугьуз, за икӀ хабар кьурла, ам Азербайжанда авайди я лагьана. Куьгьне хуьр я, куьгьне гьатта адакай вацӀун къванерикай эцигнавай кӀвалер, гуьтӀуь куьчеяр, ахпа гзаф чи Дагъустандани гьахьтин хуьрер ава, къав, гьаятар галачир, гьатта къавукай, масадан къавукай гьаят жезва, гьахьтин хуьр тир. Дагълух. Гьана дагълух хуьр, вични чи Къурушрин далу патай авай хуьр тир, Яру дагъдин А пата авай хуьр тир, Хиналугърин хуьр. Ахпа эгечӀна зун Хиналугърин материал кӀватӀ ийиз. А вахтунда зун сифте заз ганвай тема тир Хиналугърин лексика. Гьа материални вад йисуз кӀватӀна. Фаида Абубакаровна, акъатна фейи 2016 лагьай йис куь уьмуьрда кьетӀен ва менфятлу йис хьанва. ГьикӀ лагьайтӀа, и йисуз, 2016 лагьай йисуз, квез Дагъустан Республикадин илимрин лайихлу деятель лагьай чӀехи тӀвар ганва. Гьадалайни гъейри, куь къелемдикай зурба кьве ктаб хкатна, кӀелзавайбурал агакьнава. Къенин чи суьгьбет заз башламишиз кӀанзава сифте вакъиадилай. Гежни хьурай, таб тахьуй лугьуда, и квез тӀвар ганвай ксари, иллаки бубайрин и масалдал амал авуна ганвай хьтинди тӀвар. Яни лап геж хьанватӀани, таб хьанвач, тӀвар ганва квез. Са суьгьбет ая чаз, Фаида ханум, и тӀвар гунин тарихдикай, гьа вакъиадикай. Вуна лагьайвал, Самудин стха, за институтда 50 йисуз кӀвалахзава. Ахпа 80 йисни хьанва. Гьи алатай йисуз, 17 лагьай йисуз. Гьи йисуз ам авуна институтди 90 йис хьайила кутунвайди тир зун звание гуда лагьана, гьа институтдин юбилейни отмечатьнач са чкадални. Ахпа чун са 12 кас авай гьа наградайрик кутунвайбур. Я гьабуруз садазни я са званиени ганач. Зун тебрик авун паталди юбилей, гьатӀа кьве юбилей всё-таки еке вакъиаяр, са чкадал ацукьна и кьадар йисара кӀвалах авун. Гьелбетда, гьелбетда. Яшарни уже тӀимил туш. ТӀимил туш. Гьавиляй абуру наградадик кутуна зун кьилди. ЧӀалаз вафалу яз, чӀал кӀанз, чӀалахъ рикӀ куз ийизвай кӀвалах я. ГьакӀа. Гьелбетда, вах, ахьтин тӀвар гьакӀ гьавайда гудай шей туш садаз. ГьакӀа хьайид хьуй лагьана гьана физ, хквез, ацукьна, вахт акъудаз ваъ, икӀ лап халис зегьмет къачуна, чанни эцигна, вучиз лагьайтӀа заз зи кӀвалах гзаф кӀанда. ЧӀалакай вах, чун гуьгъуьнлай мад рахада. Давамар куь фикир и тӀвар гунин гьакъиндай, гьихьтин гьалара, гьина, ни гъиле туна куь и чӀехи награда, чӀехи савкьват, чӀехи илимдин чӀехи тӀвар квез? Институтда, чи институтда кӀвалахзавай гьанал зи, заз директорди ам авурди, вахкайди я награда. Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня у нас очередной учёный совет, форум. Имеется, мы решили провести расширенное заседание учёного совета. Начать мне бы хотелось с приятного. Решением главы, указом главы Республики Дагестан Ганиева Фаида Абубакаровна, ей присуждено почётное звание «Заслуженный деятель науки Республики Дагестан». Фаида Абубакаровна. Поздравляем, поздравляем, вот лицо коллектива. Так, вот вам цветы. И ещё такое. Им яни награда? Заслуженный деятель науки. Винидихъ за лагьайвал, вах, куь уьмуьрдин къене чӀехи менфятлу йис хьанва 2016 лагьай акъатна фейи йис. Сад лагьайди, квез инал чна суьгьбетна, чӀехи илимдин чӀехи тӀвар гана, чӀехи савкьват я. Им куьне вири уьмуьрда чӀугунвай зурба зегьметдин нетижа я. ЧӀехи къуватар эцигна, иллаки чӀехи зегьметар чӀугурла, нетижада гьар кткадаз гузвай шей туш ихьтин тӀварар. Им сад, мубарак хьуй квез. Квехъ чандин сагъвал, сагъламвал артух хьурай. Ахпа муькуь кьвед лагьай месэлани за къейд авурвал, 16 лагьай йисан менфятлувал, лишанлувал вуч я лагьайла, кьве чӀехи ктабар хкатна куь къелемдикай. Ибурукайни, и вакъиадикайни са суьгьбет ая чаз. Вуч ктабар я, тӀварар мус акъатнавайди я? Буюр, вах. Зи къелемдикай гзаф акъатнава ктабар, 12 ктаб акъуднава за. Ну, чун рахазвайди эхиримжи цӀийи ктаб. Абурукай им лап последний, эхиримжи ктаб я, хиналугърин отраслевая лексика, отраслевая лексика лезгинского языка лугьуз, и ктаб я, им последний. Им за зи юбилейдиз бахшнавай ктаб я. Последний ктаб я акъуднавай за. Вучиз лагьайтӀа юбилейдиз за жува-жуваз савкьват авунва. Им зи лап виридалай последний ктаб я. И хиналугъ чӀалай за мадни маса ктабни ава захъ, хиналугъринни рус чӀалан словарь. Четин туштӀа, яргъал тефена куьрелди баянар гуз жедан куьн манадикай ктаб. Жеда. Отраслевая лексика лугьуз, ам хилерин. Им виридалайни, виридалайни ихьтин важиблу кӀвалах я пара. Идахъ еке ихьтин мана-метлеб авай гафар я ибур, куьгьне гафар. Месела, куьтенар, туьрезар, гьатта вири цан цунар, цан цунун месэлаяр, цан цадайла чӀалаз кьуд жуьт яцар жеда. КутӀадай куьтендик. Гьабуру гьа жуьтрикай гьабурухъ тӀварар авай тир. Чаргавар, кӀвенкӀвеллайбур. За гьикьван лезги хуьрера ам авуна, гьабур кӀватӀиз кӀан хьайила, кьуд жуьтерин тӀварар за полностью санани жагъанач. Ам кӀватӀнавай, ина тунвай гафар гьахьтинбур я. Куьгьне, лап куьгьне халкьди ишлемишзавай гьа гафар амачир. Ну, гьабур куьгьне ятӀани, жегьилриз иллаки чи хиналугърин гафар я эхир, чпин дидед чӀалан гафар я эхир абур, точно? Конечно, конечно. Халис, халис чпин хсуси чпин чӀалар. Куьне винидихъ лагьана, гьана ктабдани ава лагьана, ма ихьтин гафар цан цунин месэлада, туьрез, куьтен. Да. Куьгьне алукӀзавай пек-партал, ишлемишзавай къаб-къажах, куьгьне къаб-къажахар, кӀвал, кӀвал гьатта фундаментдилай эгечӀна, къав вегьидай адалди куьтягьна, гьабур вири ишлемишзавай материалар, гьикӀ эцигзаватӀа, вуч ийизватӀа, вуч ийизвачтӀа, гьикӀ гьа безетмишзаватӀа гьа кӀвал, кӀвалер, гьабур вири, да, икӀ, цан цунин месэлаяр вуч я, гьабуру яцарал цан цазвай тир эхир чебуру. Яцарал. Чебни кьуд жуьтер жеда, кутазвай жуьтер. Са жуьт жеда, кьве жуьт жеда, ам гьар жуьре цанар цазва, ам ни гьикӀ цазватӀа. Гьа яцарихъ галаз рахадай чӀал ава. Конечно, конечно. Гьа гафар рикӀелай. Гьа гьайванрихъ галаз гьабур гьалдайла, гьа яцар гьалдайла, абур акъвазардайла, лугьудай гафар. Абур чӀалаз гьа яцар чеб, абур дуьздаказ вичин гьа геляй фена, геляй фин паталди лугьузвай, ишлемишзавай, лугьузвай ихьтин сесер, гафар гьабур. Валлагь, зи рикӀел и хиналугърин, ахьтин, абур зи рикӀел, чибурун, валлагь, гьабур уже пара йисар алатна, абур рикӀел амач. Гьабур вири зи ктабда авазва. Авазва? Лезги чӀалан отраслевая лексикани за акъуднава эхир. Гьабур вири ава, стха. Зун экуьнахъ зи къарагъна, физвай кӀвалера авайбуруз за лугьузвайди я, зун мугьман туш, килиг, вучиз лагьайтӀа мугьман кӀвале хьайила гуж акъатзавай шей я. Зун мугьман туш, зун куь хизандикай я. Къарагъна зун килигзава, абуру вуч ийизватӀа, вуч ийизвачтӀа, кӀвал шткизватӀа, за Ада штизватӀа, за гьатӀанали пекелягьна чуьхуьда. Хуьрек ийиз хьайитӀа, за гьадаз куьмекда, картуф алагъиз, чичӀек алагъиз, гьахьтинбур ийиз. Вучиз лагьайтӀа а касди яргъи югъди ацукьна захъ галаз кӀвалахзава. Бес адаз куьмек тавурла, адан крар вири адаз кьецӀ гун жезва. ГьакӀ кӀватӀзава са гьадаз ваъ, гьам ви кӀвалахни вилик фидач эхир. Фидач ман, конечно. Са юкъуз ацукьайтӀа, ада лугьуз, заз, чан бала, мажал авач, вун масадан патав вач лагьана зун ракъурда. Хъел авуртӀа. Да, хъел гьакӀа. ГьакӀа са кӀусни инжикли тавуна, пакамлай ацукьна гьабур къаткидалди ацукьна чна кӀвалахда. Даже фу недалани зи патав ручкани, тетрадь гьамиша. РикӀел атайди. Абуру рахадайлани интересный гафар жеда. ГьакӀа вуна хабар кьадайла, даже акьван интересный жедач. Гьа чеб чпихъ галаз рахадайла, халис лезги гафар. Лап куьгьне гафар, авачир гафар. Хвешила кьена, а зун икӀна хвеши хьана, ам авурла, абуруз интересный жеда. Вуч хьана, чан бала, чна чӀуру гаф лагьанани, ва заз хвеши хьанва, авачир тахьанвай, тахьанвай гаф хьана заз лугьуз. Иниз иллаки гьа и темадай хиналугрикай садаз теклифна кӀанзавай тир къе. Гьаман патав гьатна. Откуда? Авачни ахьтин ксар? Откуда? Хиналугъар садни вообще и гьендеврара Азербайжанда только са касни авай туш ина. Амачни? Ва, ина авайбур туш абур. Ва, заз чан акъатнавай заз физ хквез. Азербайжан. Ва, амма а йисара ахьтин четинвални авачир Азербайжандиз фин-хтун, лапан. Я стха, я стха, заз чан акъатнавай за. Гила сергьятар эцигнава, кӀеви хьанава. Им и ктабдикай, са суьгьбет гьа ктабдин манадикай. И отраслевая я? Словардикай. Словардикай? Словардикай, ну, словарь гьикӀ ятӀа чида. Словарь туькӀуьрна хъсан кар хьана. Заз виридалай пара хвеш авай кар хиналугрин словарь туькӀуьр авун я. Сад лугьузвай, вучиз, сад лагьайди вучиз я, хиналугрин чӀал ам уже рекьидай чӀал я, ам амукьдач. Вучиз лагьайтӀа ам ихьтин пара зурба таъсирдик акатзава ам азербайжан чӀалан. Абур гьа чпин гьа ацукьнавай гьа хизанда кӀвале рахазва. А масанра уже абур ишлемишзавайди азербайжан чӀал я, школада, маса са ихьтин зун хьтин эгъи кас, чӀал чин тийизвай кас атайла. Са абур ваъ, я вах, ана чи лезгийрини гьа чӀал ишлемишзава. Маса миллетрини гьа чӀал, ана. Чи лезгийри ина анда акъудзавай Самур газет, Алам журнал, гьана гьикьван азербайжан гафар ишлемишзава, гьабур чи гафар аваз, ам рикӀел текъвез, чин тийиз, чӀалар квахьзава, чи чӀални квахьзава. Ну, хиналугрин чӀал ам лап якъин, пара вахтара амукьдач ам. Хатадик ква ам. Да, хатадик ква ам гзаф, хатадик ква са хиналугрин гаф туш, чӀал туш, гьана авай амай пуд чӀални я, ана пуд чӀал мад ава, къарицӀрин чӀал, будухрин чӀал, удинрин чӀалар. Фаида Абубакаровна, инал дидед чӀаларикай суьгьбет кватайла, ваз алимдиз хьиз ихьтин суал къарагъзава къе инал. Алай девирда чи хайи лезги дидед чӀалан гьал-агьвал гьихьтинди яз аквазва квез? Алай девирда. Валлагь, алай девирда. И, багъишламиша, и месэла, за къарагъарнавай суал ва чӀал хуьнин, ам михьиз хуьнин месэла зи кьатӀунрай виридалайни хци месэла я къе чи халкьдин вилик акъвазнавайди. Алимдиз хьиз и жигьетдай квез суал гузва за, гьихьтин гьал-агьвал ава и жигьетдай? Алай девирда чи чӀални са хиналугърин чӀал ва чи чӀални гьахьтин тахсирдик ква, урус чӀал амзава, чун басмишзава. Пара кӀеви, чарасуз ихьтин абур кьабулна кӀанзава, кӀвалахар авуна кӀанзава чӀал хуьн паталди. Урус чӀалан таъсирдик да. А азербайжанрин чӀалан таъсирдик квани? Азербайжан чӀалан таъсирдик ква гьа Азербайжанда авайбур. Исятда чи граница акьал авурла акьван ахьтин таъсирдик кумач. Гьа кьабул авунвай гьахьтин гафар, гьабур чи чӀалай амазма. Давамар вахъ куь фикир? Давам, ам гьабур таъсирдик акьван ахьтин виликдай хьиз кумач. Вучиз лагьайтӀа ахьтин связар ахьтинбур амач ахьтин виликдай хьиз. Ахпа и урус чӀала гзаф таъсир ийизва чи чӀалаз. Ахпа а таъсирар абур амукьрай, чан стха. Чун лезгияр яз, чна чи чӀал чна квадарзава чи гъилералди. Вучиз лагьайтӀа агалкьзавай абур аялриз, жегьилриз лезги чӀалалди рахазвач. Рахадайла, са гаф лезги чӀал кутуртӀа, амай гафар вири урус чӀалалди рахаз, гьахьтин какахьнава, гьахьтин чӀалаз амзава, гъизва чи лезги чӀал хсуси. Ам бубайрилай чаз амай, ам вуч ада, хазина я чи. Я, чи хазина я, чаз бубайрилай тунвай, гьатта гьи анда йисарилай хвена халкьди зегьмет къачуна тунвай халкь, ам чӀал, им квадарун, гъилералди квадарун, им еке, Вуч авун лазим къвезва? Вуч авун лазим ятӀа чида, эвелни-эвел. ЧӀал, эвелни-эвел, тахсир ква абурухъ диде-бубайрихъди. За эвелни-эвел гьабурухъ тахсир кутада. Вучиз лагьайтӀа зун КӀвале рахазвач. КӀвале рахазвач. КӀвале рахазвач. Рахазва гьатӀанали аялрихъ и са тӀимил чӀалаз 10 лагьай класс куьтягьна, гьана урус чӀал чир хьайила, гьа вичиз чизвай гафар, гьа гьабур кутаз, сят-кьвед лезги чӀалалди рахаз, амма абур гьа чин тийизвай ошибкаярни кваз, чӀал, урус чӀални туьквена чин тийиз, аялрихъ галаз рахазва гьа урус чӀалалди. Ам еке гъалатӀ я, еке биябурчивал я. Гьа и карди жи крар вири чӀурзава, чӀал харчи ийизва, кутуна гьатӀанали язни, тушизни, лезги, ам, урус гафар ишлемиш ийиз. Месела? Месела. Месела, за ваз гьикьван лугьун гафар. Ина гьи зун хьайитӀа, ина зани, зи сивяйни акъатзава. Гагь-гагь, и ацукьнавай чкадалди. АтӀа муаллим лугьузвач, учитель лугьузва. Муаллим чи авай гаф я. ГьатӀанали шекер лугьузвач, гьатӀанали сахар положи. Сахар положи в чай. Ну, сахар ваз гьина чир хьанва, гьи гьамурлух шекер, шекер не то что гьа незвай шекер, ишлемишзавай шекер. Даже тӀварни эцигнава, гьа гаф гьакьдар ширин гаф я. Гьам чи гаф туштӀани шекер. Но всё равно гьам чаз мукьвал гаф я, урус гафунлай. Ахьтин гафар къенфет, допустим. Къенфет им гьич, им икӀ чарасуз къенфетар чахъ авай тушир кьван лезгийрихъ. Гьам чна ишлемиш авуна кӀанда ахьтин куьгьне гафар. ЧӀала ишлемиш къачунва, чӀала вичи тунва. Ам чна къенфет вучиз лугьузва? Вучиз лагьайтӀа ам чна чи гуьнгуьна, чна гьикӀ лагьана кӀанзаватӀа, чи гьарфарихъ, сесерихъ гекъигна, дуьзар авуна, къачунва, ам чна ишлемишзава. Ишлемиш ая гьахьтин гафар, авачирбур. Эгер абур авачиз хьайитӀа. Аваз, аваз, гьатӀанали лезги гаф аваз, вуна гьада ериндалди, гьатӀанали маса абур цӀивин аваз, андаз уголь вучиз лугьузва вуна? Халис лезги гаф цӀивин ава. Вуна адаз уголь вучиз лугьузва? Гьам чӀуру я. АкӀ авуна виже къвезвач. Чна чи гафар хвена кӀанзава. Чи халис лезги, гьатӀа куьгьне девирдилай амай гафар, чна хвенвай, чи дидейри, бубайри хвенвай гафар, абур хвена кӀанда, ишлемишна кӀанда. Эгер чарасуз авачиз хьайитӀа чахъди, пожалуйста, рехъ чӀехи квез. Авачир гафарни ава эхир. Ава, ава, гзаф ава. Чи чӀала авачир гзаф ава, гьахьтинбур. Зи кьатӀунрай авазвани? Конечно, ава. Ам чӀал вич, гьатӀа маса гафар къачун, ам акӀ гаф туш эхир, ишлемишмир лезги, ам урус гафар тумир чӀала. Ам за акӀ лугьуз лагьай гаф туш. Эгер авачтӀа чӀала, гьа гаф авачтӀа, гьам къачу. Къачу гьам, ишлемиш ая. Инал чӀалан гьам хуьнин хци месэла къарагъурла, заз лугьуз кӀанзава хьи, къе и чи студиядиз эверна, чи передачадиз, и хци месэладикай суьгьбет башламишун, кудун, гьа има чна, зани вуна кьведа къе, гьа чӀал хуьн патал, гьам михьиз хуьн патал имани са еке гьа месэладиз къуват гун. Важиблу месэла я. За лугьузвайди, гьа ихьтин фикир кьиле аваз, рикӀе аваз гьар са лезгиди, гьар са лезги чалишмиш хьана кӀан жеда, гьа чӀал михьиз хуьн патал. Гьа чӀал хвена акьалтзавай несилриз михьидаказ агакьарун патал. Къе куьн, гьуьрметлу вах, гьахьтин алимрикай сад я. Пара сагърай куьн, куьне кьиле тухузвай акьалтӀай важиблу кӀвалахдай. Квез рикӀин сидкьидай чи программадин патай мубарак хьуй и квез ганвай чӀехи тӀвар илимдин. Яшамиш хьурай куьн. Сагърай, чан стха. Иниз эвер авур. Вучиз лагьайтӀа и чна къарагъар авунвай месэлаяр, ибур лап важиблу месэлаяр я. Вучиз лагьайтӀа чна чун хуьн тавурла, чна чи чӀал квахь авурла, халкь квахьзава. Халкь рекьизва чӀалахъ галаз. Амма гьа ахьтин зарафатдин месэлаяр туш ибур. Ибур лап гьикӀ гьар са лезгиди хъсандаказ фагьум, фикир авуна, жезмай кьадар алахъна кӀанда гьар са лезгиди. Куьне винидихъ лагьай гафуна гьабур вири ава, чӀал квахьайтӀа чун халкь язни амукьдач. Конечно. Гьа гафун къене вири ава. Да. Пара сагърай куьн, гьуьрметлу тамашачияр, гьа иналди къенин чи эфирдин вахтни эхирдал къвезва. Куьн вири сагъ-саламат хьурай.